Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé maka parte xofér hamutuk ho Palásiu Prezidensiál, ne'ebé maka mai konsentra hamutuk iha aeroportu hodi hein no simu ita-nia Prezidente da Repúblika. Ne'ebé maka dala antes ne'e hala'o vizita estudu, no mós vizita traballu ba iha nasaun Vanuatu, no daudaun ne'e fila ona mai Timor-Leste. Ne'ebé maka ho aviaun Air Dili. No iha oras ne'e daudaun Prezidente to'o ona iha ita-nia Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene informasaun klaru liután, ita sei haree hamutuk kona-ba Prezidente nia viajen iha nasaun Vanuatu. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Televizaun Timor Post, hanesan ita akompaña daudaun Prezidente Repúblika no Laureadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, hala'o nia vizita estudu ba uluk ba Repúblika Vanuatu, husi loron 28, hodi partisipa iha selebrasaun loron independénsia Vanuatu nian, ba dala 46 iha loron 30 fulan Juñu ne'e. Ho vizita estudu ne'e reafirma lasu amizade no solidariedade ne'ebé metin entre nasaun Timor-Leste ho nasaun Vanuatu, no Estadu Dezenvolvimentu ida krítiku rua ne'ebé liuliu husi apresiasaun komún ba dezenvolvimentu sustentável, reziliénsia klimátika no estabilidade rejionál nian. Vanuatu iha fatin ida ne'ebé mak espesiál iha Timor-Leste nia memória istórika, durante Timor-Leste nia luta ba autodeterminasaun, no nasaun Vanuatu nu'udar Estadu illa Pasífiku ne'ebé úniku no ne'ebé hamutuk ho ita. Prezidente Repúblika hasai to'o iha Port Vila iha loron 28 fulan Juñu no sei simu husi guarda de onra no programa ofisiál hahú iha jantár boas-vindas ne'ebé oferese husi Ministru Negósiu Estranjeiru husi nasaun Vanuatu nian. No tuir ajenda ne'ebé iha, iha loron 29 fulan Juñu, Prezidente sei hala'o série enkontru ho altu nivel sira, hahú ho konversa ho Sua Exelénsia Nikeni Borboran, no Prezidente Repúblika Vanuatu nian, tuir fali ho enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru husi ho naran Jotham Napat. Programa sira inklui enkontru ho Prezidente Parlamentu Hon Stephen Felix, no Prezidente José Ramos Horta sei hato'o plenária públika iha Universidade Nasionál Vanuatu, no partisipa iha serimónia boas-vindas tradisionál iha Chief Nakamal. No tuir ajenda ne'ebé iha loron 30 fulan Juñu, Prezidente sei partisipa iha selebrasaun loron independénsia Repúblika Vanuatu nian ba dala 46. No durante vizita ne'e, Prezidente José Ramos Horta sei konfere Orden de Timor-Leste ba líder Vanuatu sira nu'udar rekoñesimentu ba sira-nia kontribuisaun signifikativu ba Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia viajen ida-ne'e importante tebes entre amizade entre nasaun rua, Timor-Leste ho Vanuatu. No misaun ne'ebé Prezidente hala'o iha nasaun Vanuatu, ohin loron Prezidente fila ona mai Timor-Leste. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé ita akompaña hamutuk. Prezidente mai ho aviaun Air Dili, ne'ebé maka hetan simu husi ita-nia membru governu, husi Francisco Wadelai, hamutuk ho Palásiu Prezidensiál ekipa no mós husi Tanba ne'e husu ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, nafatin ita akompaña ita-nia Prezidente Repúblika iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé maka daudaun ita akompaña hamutuk Prezidente tun ona husi aviaun Air Dili. Foin hala'o vizita estudu no traballu husi Timor-Leste ba iha Vanuatu nian. Prezidente ho ekipa delegasaun tun ona husi aviaun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ne'ebé hetan simu diretu husi ita-nia